Peruo sendos 1500 specojn de terpomo al la Globa Semkonservejo en Svalbardo, Norvegio. Verŝajne vi ne sciis, ke ekzistas tiom da specoj sur la tuta planedo. Tamen, estas eĉ pli nur en Peruo. La 1500 endanĝerigitaj estas inter 4000 specoj en la lando. Terpomoj estas la plej grava kultivaĵo krom grenoj. Oni tiel zorge atentas la daŭron de plej vasta vario de terpomoj, ne nur pro la varia nutra valoro, sed ankaŭ pro kapablo travivi katastrofojn, kiuj detruus plurajn specojn kaj malfaciligigus kultivadon en iuj regionoj. Sciencistoj malkovris, ke multaj peruaj terpomspecoj estas nun minacataj, do oni hastas kolekti kaj sendi ĉiujn al la Globa Konservejo. La sendataj specimenoj venas de la terpomejo Kusko, kiu kovras 10,000 hektarojn kaj fondiĝis de 6 indiĝenaj komunumoj por protekti biodiversecon kaj nutrosekurecon de la regiono. La ĉefa danĝero por terpoma diverseco estas tervarmiĝo, kiu ŝanĝas pluvon en la regiono kaj minacas la povon de la terpomejo teni la kultivaĵojn laŭ ilia nuna stato. Ĉi tiu klopodo, aldone al la svalbardaj kaj britaj, almenaŭ iom nervozigu pensanton. Ili montras, ke okazas planado por la nutra subtenado de la homaro, kaj ke planistoj trovas bezonon por tiaj paŝoj. Konservado de vivaĵoj de nia planedo nun okupas la pensojn de multaj homoj. Malmultaj konsideradis la demandon antaŭ la epoko de nukleaj armiloj. Sed nun ŝajnas, ke nia fino venos eble ne pro subita decido pri la uzo de tiaj armiloj, sed pro la troa kaj misa uzado de ĉiutagaĵoj kiel karbo kaj petrolo, partoj de la rutinoj de preskaŭ ĉiu homo sur la planedo.